Ito po ang aming paliliguan. Nagkarlan, Laguna. Yan po yung bukal, oh. Yan. Yung mga tubo na yan, lahat yan bukal. Doon. Doon. Dito kami maliligo. Yan. Kalib! Kaway! Kaway, Kalib! Kang! Kaway, Kang! Dong! Kaway, Dong! Yan, maluwang yan hanggang doon. Kasi ang church dito. Luwang. Yan si Kalib, oh. Okay. Okay na.